hijo de puta! ¡Esto es solo porque también te gusta! ¡Arréstela! ¡Deténgala por andar de chismosa! ¡Que no! Ya me quiero ir. ¡Ah, cómo chingas! ¡Ya mejor vete! ¡Eso! Quiero hacer cochinadas. ¡Mataría por otro plato! ¡Ese es mío! ¡Hija de...! Siendo así, tal vez nadie pueda venir a rescatarnos. Genial. Entonces podremos dormir mucho. ¡A huevo!